Ronaf hi Lutvija Belmondo Mirga, d.o.o ki paramisi palimri familje. Lëkfurë dhe shavoru andi familja Mirga, si një mrodada vujesh. Za ljubindja për handi pira fao, laka sukaja ordja të ustfaurindja peske familje. Udada upre lauktja, la Itaulja. Vullu boltoshi, te kada aulu paul, si një vaujash na cilo gaf. Kavamo qavo, kavaj, Shangai. Shangai. Anglimane praudilo nevo vilauga. Vedo amore, bambini. Vedo tanta gente. Ti sposeresti con me? Come? Kafka čere. Va. A šta se tu heja katiloče? Vilo, mangiano su no. U Shangai ulu interesantno, te nauna dugo kao i pumen pridružin dhe neve familji. Nu të zhim në andu Shangai, ritume në o buk dhe lamrova, ama dao naune shenke, a dao të snipotina. Ulloj sorot në manca ste u lau. U biknive sa feder žalahi, soka mehahi, a dao djeli nehahi. Nudi vam partnerstvo. Više volim da radim sam. Ako je čovek u ovom poslu sam, onda postaje, kako da kažem, ranjiv. Pa so tuke për mishina viso, a? Pa më mro dumo keres, a? Heirin mauk djevka, te šuma! Penen kao i romanov vođi srčirikli, sohi furt njom anglitute. Šoha na žaunes kao i tut ležla.